abo hingkai musli bosta sira tomjaga thangkai musli hanchiri prijana hachi. Hello friends, phungka hamjotono lamsago tinini blogo genro thamnal tai logono samangana ang tini tamkhai tai boro phajak hingkai ang parao phajoka haina hai nogo phajak tamni hingkai kisa samung tongo amani boy phaimani genro gumkhana ang tong bojaga tong tai noro nungmokhan noro kang tini phajak nongno singai jaga phungana genro nungmokhan noro bisra bajak hingkai tin tamkhana hingkai sanai aste video ni bisingri sanai hingkai tini phajak hingkai ang o hatanjak hingkai bal ba kheda bisra bajak hingkai tamkhana mane hingkai oro rabar nasari khainai tai tini oro rabar busuloi phobnai aba khobo chara phobnai hingkai aboni bagoi tini phajak tini kisa samung khainai ang nogo kendro naitongni video no paisa gendro ruma khana o belai khana bisra kotor baipekha nai abo joto oro tini labar busuloi phobnai eba khaiba sara phobjaknai kendro ruma khana nai jaga kotoma hingkai kamla tongo 4-5 jona hingkai borok phaiako borok naising tongo hingkai aboni sikang hingkai ang khaichungnai aro kam khaichungnai borok phakai dol jotono phungnai. Markhane leng haise kam hai mane tamge samung khaya bolo kha belai khan leng soka hatan habra ko ha tawai wati khade ekdom boilo kha langma se hamle hasuke leng kha kam khaya bolo phangge prai sara do bosong kha samung khaya ke tini khai markhane leng nai norok nai tongni norok nungmo khana wati phaika ekdom thikai no sata khungna kha abo hingkai nagaroni style nagarok bisi babai khayo tai chungbo use khayo o khetorogo mairok borkha hingkai alba hingkai o satan use khayo hingkai ang mahai no hai tini muito manai sata na kha genro nungmo khana le sata hungkai tabu thang tongo taisa kam khainai ekdom wati phai tasari jang soka hingkai suite lap kuro hingkai bohor sai pana bajina halai sara tipeka genro no phungnai bahing no ho jaga genro nai toni to hingkai ekdom tabu hingkai complete hingkai lutti sabeka hingkai tabu lutti sabeka hingkai tabu di borbong kha hingkai kisa lena nani bagoi kasalajak abo hingkai pura lutti sabeka yang hingkai kisa borkha hingkai tabuk hingkai nogo thangtongo lena naina kisa hingkai lengsuka haise wati bo phaika hingkai waisabo kamrok khaja balukha hingkai kisa leblengkha hingkai tabuk thangtongo nogo hingkai tabuk lena bayoi agonoi te mairok chawi agonoi te hano hoka hingkai wati ro tintai thanglia pini klai tongo haipano kini wati kutu phai tong ekdom moso hai wati kutu phai tongo wati phekai rok nungkano ang to sata rok ngai ready no abo hingkai musli bosta jal tubujak net aro net sungan bokai hingkai tabuk to sisi chondro na hane khai tongo tabang o bosta khaiklayo jadi bahai sira tomjaga thangkai musli hanchiri prijana hachi hingkai kokre hingkai berai rekha bosta oro pura net sungai aro net sungya hingkai punno habai pura chaisibenani rabar no kon bagai net ma sungai ke wati to klai tongo ke abo sata timan hingkai ang mobile ni bagai se mobile sano hnai abo sata matbo onek lengkha kambo khaya balok kha lebleng suka haise pura abo lutti sabeka tini phung lutti sabeka hingkai tabu yang kisa rabar kaikha hingkai tabu hingkai tei bakiro hingkai sara phuina tongo hingkai baksa hingkai watanai tongo bo net sungna bagai khuta tan tongo
Oke borok pakai kota kaibenai tini bising net komplek ke sungai ya ke punca painai net nokai kain rok video nai tungde kain rok nate fungnai kanam nai tungde markhain leng suka ma nari an phikung dam tong nokai horjak abo ke labar sara abo bagane phie tabukti phidongo markhain leng suka haji abar phimang thambai basung war jokha tai sela pure hasuka customer khaka kosto khaka se lab mo mannai abon bagana ksa customer khainai Hingke nang namo kana yango hingke khora borok tongo borok hingke rabar busak khobai tonglai hawa hingke borok bo khaina tongo ang tabono phain drop ba sara fruit drop hingke nang namo kana abo hingke tabo fruit mane abo hingke aro jotno bor bainai hingke finally ani labar sara phobekya kemio kosto khai phobekya hingke tabung ke norok nadi busu nai thong dongha orabar busang dongha ekdom nai thong dongha norok nung makhana nadi busu bichara kotor ke borkha ke belai ke nai thong dongha o jaga o ekdom nai thong senara hing dongha hingke friends tinin bagoi osujara tinong sinai video no paithak risinai kendra video no jaja khangkai like khede te subscribe khede channel ko tal khangkai subscribe khede like khede comment khede